5 fakta unik burung murai batu. Fakta 1. Murai batu dikenal sebagai raja kicau. Suaranya bisa bervariasi, panjang, dan lantang banget. Fakta 2. Burung ini bisa menirukan suara burung lain bahkan suara manusia. Hebat ya, kayak punya bakat jadi penyanyi profesional. Fakta 3. Murai batu hidup di hutan tropis Asia Tenggara, termasuk Indonesia. Fakta 4. Burung jantan biasanya punya ekor panjang, dan berkilau itu jadi daya tarik utama buat menarik perhatian betina. Fakta 5. Karena kecantikannya dan suara khasnya, murai batu sering jadi simbol prestis di kalangan pecinta burung. Jangan lupa like, share, and subscribe untuk tahu fakta unik selanjutnya. Terima kasih.